Mau panggil apa endorse? Biasa mana-mana aja, yang penting bahagia. Kak Angki Koado. Ya. Oke, bagaimana kabar ini? Kabar baik sekali, puji Tuhan. Ih, badan rupa lebih Ah, mesti kuat olahraga. Olahraga. Iya, mesti begitu. Olahraga masih penting kan? Penting sekali menjaga kebugaran tubuh dan kesehatan. Mantap sekali. Asli Bitung tuh pasti. Asli Bitung dong. Orang tua memang asli Orang tua asli Bitung semua. Kita mau cerita masalah karir. Semenjak jadi polisi pertama jadi bintara baru. Oh, bintara baru. Tugasannya di mana? Tugas pertama di Minut. Minut. Dulu torang ada istilah magang. Ah, magang. Ah, magang di Polres Bitung, Pola 551. Bintara baru Polres Minut, 3-4 bulan langsung ke Poso. Poso kurang lebih 4 tahun. Balik. Waktu itu masih apa namanya? Bintara baru. Bintara baru. Bintara baru. Penugasan apa kote namanya, depe nama ini yang di Bikau itu. Bikau di Poso itu. 2005. 2005. Masuk 2006 sampai 2000, masuk 2012, Polda Pola Kotamobagu. Kotamobagu da Polres pa Polsek? Polres, di Polres. Itu job de fungsi apa gitu itu? Fungsi waktu torang ke Poso itu ya BKO. BKO. Sistem BKO, BKO panjang, jangka panjang kalo depe nama. Di Sabara juga torang bilang istilah perintis. Perintis. Polres Poso. Setelah pindah ke Karena Kotamobagu masuk di Sabara, tim Sabara. Deng leting-leting semua. Leting yang ada di Poso semua. Begitu. Baru pindah ke Bitung. Tahun berapa pindah di Bitung? Bitung 2013 kalau nggak salah itu. 13. 13. Lumayan. Lumayan lama perjalanan hidup kok itu. Dan perjalanan kerja. Karir. Karir. Memang karir juga biasa-biasa saja. Menurut Katim begitu. Oh, iya. Iya, orang rendah hati sekali. Waktu pindah di Bitung memang basic so Basic serse atau belum sih. Basic dulu sempat ba driver juga sih. Kapolres, Waka? Waka sih, Pak. Sekarang so Kombes Adriano Ibrahim. Adriano. Oh, Kapolres Ambon. Iya, yang sempat di Polair itu. Ya, betul sekali. Betul, betul. Itu bos saya itu dulu, itu. Dulu depe, iya toh? Depe masa-masanya, belum sekarang itu. Belum depe, baru dapa lia tuh. Ah, itu. Itu. Dari situ baru ke Lantas sih, lama di Lantas. Basic sebenarnya di Lantas sih. Karena sempat dua kali dikjur di Lantas, Oh, iya. Dikjur Lantas. Dua kali Lantas di Serpong. Nah, jadi memang basic di situ sih. Baru beralih profesi ke reskrim gitu. Belajar-belajar pengalaman. Paling dari lalu lintas dengan jiwa resersenya. Beda jauh. Sebenarnya mau ke mana? Harusnya so tanyaman ya, nyaman kerja itu dia so di reserse. Iya. Karena biasanya orang pe jiwa itu kan begini, walaupun pekerjaannya susah, tapi kalau dia senang melakukan itu, mungkin dia pe jiwa di situ sama. Betul. Mungkin sekarang dia pe jiwa reserse. Ya, jadi mau bagaimanapun, ya, orang kalau satu pekerjaan dia tekuni, pasti rasa enjoy. Banyak. Iya, toh. Tapi kayak back to basic begitu. Ah, iya, back to basic. Jadi, kasih pindah, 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 tetap kembali lagi ke basic. Ah, gitu. Balik ke laptop. BKO dulu, suka dukanya seperti apa waktu itu, Pak? Mungkin ada cerita yang Banyak sih cerita kalau waktu di BKO yang itu. Paling dapat ingat. Wah, ekstrim itu ya ekstrim semua. Namanya di Pasti, pasti. Daerah operasi konflik, Daerah konflik. Ya tetap semua mau ya suka duka so dapat di situ. Kira-kira apa yang dapat ingat waktu itu? Pokoknya depe sedih sih paling banyak. Depe duka pokoknya lah. Depe duka dan kebersamaan. Kebersamaan untuk leteng kebersamaan sih, tapi untuk depe duka memang sedih. Itu sedih. Panjang depe cerita kalau itu, nda akan habis sih story itu, cerita tuh. Luar biasa, itu jadi cerita. Jadi cerita. Mungkin yang paling berkesan setelah itu waktu jadi Katim. Tambah-tambah urusan, maju, maju, kita siap, maju, maju. Nah, Katim di Tarsius ya pasti toh. Iya. Nah, suka dukanya di situ. Kalau zamannya kita ya, sebenarnya so dari 2015 kalau nggak salah itu memang dibentuk timsus untuk se-Sulut, mungkin se-Indonesia mungkin. Ada depe Barracuda, Manguni, tim Tarsius, Bitung, wah itu dah. Tapi waktu zamannya itu kita masih anak buah. Toh, ada dulu kita pe Kanit, Kanit Arnold. Arnold. Kanit Arnold turun ke Kanit Oktin, habis ke Oktin jatuh ke kita. Pada saat itu dibentuk oleh Pak Stefan. Sekarang so Dir Khusus Polda Sulut, Kombes Pol Stefan Tumantuan yang bentuk tim lagi dengan yang lebih muda-muda waktunya itu, zamannya itu ya. Waktu zaman itu dipilihlah oleh beliau katimnya kita dan anak buah di bawahnya kita begitu. Itu sejarahnya tim Tarsius ini booming pada saat Pak Stefan yang bentuk begitu waktu itu. Nah, setelah menjabat, waktu itu dipilih sebagai katim, kira-kira suka duka jadi katim di Tarsius itu seperti apa? Tapi suka sih kebersamaan dari kita tim dan juga sedap lagi sih jadi katim buat kita. Bukan soal dikenal ya, enggak. Bisa memimpin, belajar memimpin. Oh, itu pertama. Iya, pertama. Jadi belajar memimpin. Jadi pertama jadi katim, langsung jadi belajar tim yang paling besar. Ah, paling besar. Dalam arti dang suatu kebanggaan memegang suatu tim, tanggung jawab yang diberikan, emban, dengan diberikan kurang lebih 10 anggota, jadi 11 deng katim. Jadi memimpin tim ini kan perlu memang dalam arti ada depe power, istilah wibawa lah. Wibawa. Seorang katim itu bagaimana, walaupun sesama anggota. Hierarkinya ada kan, ada senior junior kan begitu. Apalagi dibentuk di tim begini, itu sukanya ya. Kebersamaannya torang sesama di tim begitu. Kalau dukanya, ya itu banyak sekali permasalahan di masyarakat, tindak-tindak pidana yang masyarakat yang membutuhkan kehadiran polisi, terutama tim Tarsius itu waktu zamannya itu ya. Jadi merespon itu. Jadi senang waktu itu kita dibentukkan mengantisipasi gangguan Kamtibmas. Dalam arti masyarakat istilah yang mengganggu kegiatan-kegiatan masyarakat. Terutama ya, yang paling banyak dibentukkan kriminal. Kehadirannya kita itu quick respon, cepat untuk merespon keluhan masyarakat. Quick respon kwa torang itu waktu zamannya itu, gitu. Ada ndak penangkapan yang paling sulit yang katim alami waktu jadi katim? Kalau paling sulit sih banyak. Penyanyi ada yang sulit sih kalau dorang lari. Kalau banyak lari, lari di wilayah Kota Bitung, ya sulit lah, ya kan? Banyak sekali yang harus kita siapkan. Melakukan penangkapan itu, kalau apa di luar wilayah Bitung, Gorontalo, Palu, kan ada jauh. Ada jauh. Ya, tapi kalau dia punya cuma, torang bilang kelas nyamuk cuma wilayah Bitung, pasti mo dapa. Sedangkan so jauh mo dapa, no, apa cuma dekat, ya kan? Ada depe istilah apa kalau Punya stop tambah-tambah urusan, oh, itu. Nah, itu torang pe slogan itu. Stop tambah urusan dengan itu, stop balaus itu. Betul, betul, betul. Ya, gitu. Jadi, penangkapan yang paling dapa inga? Dapa inga itu kalau memang waktu itu torang da ciptakan YouTube to. Oh, iya. Sampe dong bahasanya berepisode. Itu ada di marga sih. Ada marga itu sampe lima episode khususnya itu sampe dapat. Itu berkesan sekali. Seru. Itu apa? Itu kasus pencurian sih. Kasus pencurian dengan kasus yang masyarakat yang di Candi rasa tidak nyaman karena sering mengancam, membakar, melakukan penikaman, pokoknya banyak kejahatan yang dilakukan oleh marga CS begitu waktu itu, zamannya itu ya. Nah, gitu. Jadi banyak sekali yang baru ada Mances juga yang lagi pas booming-boomingnya itu yang banyak, pokoknya banyak depe film-film lah. Oh. Kan begitu. Wilayah mana yang paling istilahnya? Wilayah Maesa. Paling katim rasa? Kalau untuk Kota Bitung, untuk street crime, untuk garis pemetaan, untuk istilah torang bilang warna merah lah. Apa tuh warna merah? Wilayah Maesa, Aertembaga, SD, apa, SMP 12, deng Girian. Girian itu di pasar. Di pasar Girian itu memang sering kali memang itu. Kan biasanya memang pokoknya quick respon cuma itu yang meledak, meledak terus. Cuma ya, puji Tuhan, alhamdulillah, selalu direspon cepat dan bisa teratasi lah untuk masalah-masalah waktu pengaduan-pengaduan masyarakat. Kan tim Tarsius bukan pengungkapan, pencegahan. Betul, pencegahan. Torang waktu itu di pencegahan, bukan pengungkapan, pencegahan. Sebelum terjadi, torang so ada. Begitu. Itu yang dibentuknya tim itu, sebelum terjadi, torang so ada di TKP. Jadi, torang pe nomor paling banyak on call. Iya, gitu. Sedangkan cuma anjing bagonggong, orang telepon. Oh, apalagi itu? Itu waktu zamannya ini. situasi keamanan menjelang pemilu? Terutama kalau yang sekarang ya, yang sekarang gitu, ya memang pertama dari polisi, Polri dang, ya netralitas. Dari situasi ini harus netralitas. Untuk pengamanan, untuk dilihat, minta maaf, untuk Kota Bitung, untuk sementara ya masih aman terkendali sih. Kalau soal dong pe politik ya urusannya mereka lah. Ya toh, kalau torang sebagai polisi ya netralitas, ya semua itu. Harus pengamanan harus terjamin supaya tetap aman pada hari H-nya, aman dan terkendali, begitu. Kalau untuk wilayah yang sekarang so di wilayah Wilayah R. Tombaga. Kalau untuk situasi sekarang wilayah R. Tombaga yang saya untuk pindah di sana, saya jabatan juga sebagai Kanit juga. Oh. Kanit Reskrim. Pas semenjak masuk, aman lah. Jadi siklus dari Kota Bitung yang sering terjadi untuk sering kali ya. Mungkin wilayah Maesa, Matuari itu sering ada chaos. Tapi kalau R. Tombaga, nda, istilah nda minta-minta juga sih. Selama saya di sana aman terkendali. Nda ada yang tu sora-sora sumbang, ada ini, ada itu. Apa gara-gara, aduh, Mungkin ada sosok mungkin. Kapten pindah sini. Karena masyarakat sih menyampaikan begitu semenjak ada di situ dan kita laksanakan apa kerja di wilayah R. Tombaga sama dengan waktu saya di tim. Sekarang tim ada kita bikin begitu. Tim. Kalau untuk di Reskrim sih cuma kurang lebih enam orang. Oh, sekarang? Sekarang kan polsek toh, orang terkecil. Tapi kalau untuk mobile malam paling tinggi dua tiga, memperdayakan yang ada. Yang ada. Dengan situasi yang ya minimal dang polisi harus hadir, yaitu polisi asar. Iya. Minimal harus hadir. Tapi masih dengan tim yang lama ini? Masih tim yang ada satu data iko, jadi ya minta maaf juga dan juga bukan mau cerita sombong, minimal torang pe kerja sama deng waktu di tim Tarsius dulu. Wah. Jam kerja, pulang jam begitu, jam 12, jam 11, 12 teng sampe pagi. Jadi ya bikin supaya siklus untuk apa, untuk masyarakat yang membutuhkan ada, dan untuk street crime dan untuk yang ingin melakukan kejahatan, minimal masih ada dong Komandan Angki ja patroli. Kan begitu. Gitu. Aduh, memang luar biasa tong pe Katim Media. Oh, pengaruh sekali, memang superhero betul ini. Bukan superhero juga, itu teman-teman urusan itu namanya itu. Dulu kita cuma cerita dulu kwa, story itu cerita. Ya, sapa suka suatu wilayah kong aman kan enak. Iya. Torang bajalang malam juga, keluarga-keluarga bajalang malam, teman-teman keluar malam kan enak. Iya toh, kayaknya sama dulu. Panah waer so tatancap, iya toh. Kalau ada polisi, minimal polisi itu keluar. Polisi keluar itu kan melambangkan masyarakat kenyaman. Eh, ada polisi. Iya kan? Eh, ada polisi. Eh, ada polisi. Kalau so nyanda ada yang patroli, kong dang. Kong dang. Itu, lebih banyak kriminal, aduh. Polisi yang pusing, ujungnya polisi sendiri yang pusing. Iya kan? Tindakan kriminal. Nah, dari zaman waktu Tarsius itu, dia pe kasus kriminal paling banyak yang Yang menonjol ya? Menonjol itu. Yang menonjol itu paling banyak sajam. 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 Sampe jumpa pers dengan waktu masih Pak Kasat, AKP Arifin. Oh. Memang sajam ini yang paling mendominasi di Kota Bitung, sajam. Deng untuk para pelaku paling banyak di bawah umur. Sampe sekarang. Sampe sekarang. Bukan mo pungkiri, dan memang sampe sekarang begitu. Dan kita mengakui karena memang kita pe pekerjaan di situ memang hari-hari di bawah umur, penikaman di bawah umur, pencurian di bawah umur, kan begitu. Itu biasanya terjadi karena di bawah umur ini gara-gara apa terjadi menurut? Kalau dorang itu motivasi dari dong pe senior, mungkin depe tua-tua, karena dorang ada geng masing-masing. Oh. Cari nama mungkin, oh. Ada lain tuh, ya, makang buji lah, sekolah nasional bentuk suatu komunitas, ya, begitulah penyakit masyarakat. Cari dengan, ya, nggak tahu, mungkin ada faktor, salah satunya ada faktor ekonomi juga sih. Ikannya terbentuknya yang, ya, tindak kejahatan di masyarakat begitu. Harapannya ke tim? Ya, harapannya untuk saya pribadi dan pekerjaan saya juga, mudah-mudahan Bitung lebih aman, terkendali, apalagi situasi pemilu, ya, itu yang harus torang jaga sama-sama. Torang semua jaga sama-sama Kota Bitung. Iya. Karena torang di Kota Bitung, baku jaga sama-sama. Betul. Sapa lagi mo jaga Kota Bitung? Jangan mengharapkan polisi juga, karena ada instansi samping. Itu no, torang ada kolaborasi kayak begitu. Ada dari TNI Polri, ada TNI, ada Marinir, Angkatan Laut, ada Pol PP juga. Biasa kalau malam minggu juga ada kegiatan kerjasama itu, kolaborasi dengan unsur-unsur Propin juga ada, dia patroli malam. Kalau untuk harapan pribadi mungkin secara tim? Kalau pribadi sih, ya, Masih banyak, jujur saja, masih banyak masyarakat yang menginginkan ini tim kembali. Jujur, masih banyak. Termasuk kita, dong. Ah, iya, so. Termasuk ya. Ya, karena saya juga minta maaf, bukan mau sombong juga. Siap. Selama saya di tim juga, itu memang bukan mau tai minya, memang aman. Memang aman. Karena torang ciptakan, memang pimpinan ciptakan buat torang itu memang begitu. Harus aman. Dan untuk rupa tadi bahasa itu pribadi, ya siapa tahu ada pimpinan-pimpinan mungkin yang sekarang atau pergantian atau bagaimana, ada membentuk tim, ya siapapun jadi timnya, kalau memang dibentuk ya, kalau seandainya dibentuk, Siap. Kalau bikin film kayak ini, tapi bahasa bikin film sama dengan kita ja bikin, pasti ini Bitung aman. Pasti. Siapapun dia itu, nda perlu dia pe istilah torang, oh, sosok ikon, nda perlu. Dia bikin sama tong pe cara kerja, selesai Bitung ini. Su laos-laos tamang-tamang urusan habis. Tapi for tamang-tamang yang mungkin bauni ni film ini, komen di bawah kalau ngoni perlu pa tong pe tim ini bale ulang. Nda perlu juga, so. Iya toh, nda perlu juga. Sosok yang sama saja, yang penting buat kita sih kerja yang sama. Siap. Iya toh, kerja model kita pe kerja, yang penting mampu kok. Kita kayak kilas mungkin berapa detik kita mau bilang, yang penting mampu, depe kesehatan fisik. Karena torang kerja malam. Iya, betul. Kerja malam itu butuh fisik. Kalo nya butuh fisik, falao. Ih, betul, dang. Gila, stop. Kong hari-hari ini. Hari-hari, toh. Hari-hari nya ada libur, kong kerja malam terus. Jadi musti perlu fisik dengan siapapun sosok itu. Kalau bikin kerja, kerja dalam arti melangkah itu harus kerja, bukan berpikiran lain-lain. Bitung pasti aman. Karena yang kita ciptakan itu dan pimpinan inginkan itu memang begitu. Tapi kalau cuma laos-laos tu bahasa, sudah jo, minta pindah jo. Tak berguna itu depe nama, oke? Pokoknya depe istilah stop tambah-tambah urusan lah. Iya. Oke. Pesan-pesan sekarang. Pesan-pesan dari Katim ini dia. So pasti. Ya, kalau pesan-pesan sih, terutama dari ini so musim-musim, so mo dekat-dekat pemilihan, so kurang hitung hari, ya, terutama torang sama polisi, jaga netralitas, ya kan? Terus dan juga menjaga keamanan Kota Bitung, terutama Kota Bitung, sama-sama torang masyarakat dan polisi dan instansi yang terkait saling membantu untuk Kota Bitung aman dan terkendali, terciptanya kondusif untuk keamanan. Siap. Cuma itu, dan juga tu pa yang laos-laos ya tahu diri. Stop tambah-tambah urusan. Stop tambah-tambah urusan. Tetap semangat, maju tetap. Oke, terima kasih for teman-teman yang bauni di Berita Bitung TV. Dan terima kasih juga buat Garage Cafe. So menyediakan tempat, minta maaf so buang waktu sedikit. So walau sampah ke orang ini. Oke, terima kasih banyak, kan. Terima kasih, siap. Tetap semangat.